Assalawma áleykum, kanalımız aǵzaları. Búgin sizler menen Telegram social tarmaǵında super gruppa ashıwdı kórip shıǵamız, super topar. Bunda men Flash Messengerden paydalanaman. Flash Messenger ózime qolay bolǵanlıqtan. Tak, bul mende Telegramdı qaraqalpaqsha nesin, tilin ózgertip qoyıppan. Sonlıqtan mine ishindegi qaraqalpaqsha jańa topar, новый группа dep turatın shıǵar. Ústine basamız. Endi qálegen bir adamdı ashpastan burın bir ishine ne qılıp qoyıw kerek boladı. Aǵza qılıp. Men aǵza qıldım. Topar atın jazamız. Súwret qoysaq boladı, mına ústine bassaq. Qálegen súwretti qoyaman men endi. Mine. Toparımız ashıldı endi. Bul ápiwayı topar, jeke topar. Super topar emes. Topar imkaniyatların jazıp qoyıptı. Tanıssańız boladı, toparǵa 200 000 adamǵa shekem qosıwǵa boladı. Endi kópshilik kanal menen topardı aljastıradı, adastırıp jiberedi. Olar kanalda 200, menimshe, 200 adamǵa shekem qosıwǵa boladı. Ar jaǵında adamlardıń ózleri qosılmasa, onı májbúriy qosa almaysız. Mınada toparda qosıwǵa boladı 200 000ǵa shekem. Endi bul topar házir ápiwayı topar. Adam qosıp, aǵza qosıwǵa boladı. Nege? Aǵza qosıw degen jer bar, mine. Endi bul ápiwayı topar bolǵanı ushın bizler bunı super toparǵa aylandırıwımız kerek boladı. Bunıń ushın da qálemniń ústine basamız. Endi bul jerde topar ne haqqında, xızmet qanday, sol haqqında jazıp ketseńiz boladı. Pikir degen jer bar, mine. Ixtiyarıy bul. Ne jazıp, topar maqseti ne ekenin, baǵdarı qanday ekenin qısqasha qılıp jazıp qoydıq. Endi bunı endi super toparǵa aylandırıwımız ushın jáne mına qálem ústine basıp, topar túri degen bar, mine. Jeke dep astındaǵı ashıq toparǵa bassamız, mineki, topar mánzili siltemesin jazıp qoyıwımız kerek boladı. Sol silteme arqalı adamlar tabadı. Solda bul bánt eken, bul bánt, bánt emes mınaw. Álbette, silteme jazǵanda latın hárip penen jazıladı bul, kirillshe dep jazılmaydı. Toparımız. Endi usı topardı izlep tabıwǵa boladı. Pikirdi jańa saqlamay ketippiz. Mine. Endi bul jerde toparǵa aǵza qosıwǵa boladı, xızmet túrleri. Jáne topar júritiwshiler, adminler qosıwǵa boladı. Adminler turadı, minekey, administratordı qoyıp qosıw, solarǵa qossańız boladı. Mısalı, toparǵa 100 adam qosıń, admin beremen degen neler bar, kórgen bolsańız, sol arqalı qosıladı. Bunda jáne ruxsatnamalar, topardıń ruxsatnamaları, adamlar, mısalı, aǵzalar ne isley aladı dep qoyıptı. Bul toparǵa adam aǵzalar ne isley aladı? Yaǵnıy xabar jiberedi, xabar jiberiwge boladı. Yaǵnıy bunnan basıp jibersek, adamlar hesh zat jibere almaydı. Paydalanıwshı qosıwǵa bunnan basıp qoysań, jawıp qoysań, hesh zat jasalmaydı. Tek házir men avtor bolǵanım ushın, usını jaratqanım ushın men jaza alaman, basqa adamlar bunı jaza almaydı. Yaǵnıy bunı qanday waqıtta qollanıwǵa boladı? Budan, mısalı, bir toparlardı kóresiz, sawda-satıq magazinleri bolsa, admin joq waqıtta ózleriniń tovarların reklama, basqa magazinlerge reklama qılıp ketiwi múmkin. Sonıń ushın admin bar waqtında, sol júritiwshi bar waqtında baqlap turadı. Reklama jiberse, óshirip turadı. Oǵan arnawlı botlar hám bar, endi onı keyingi videolarda kórip shıǵamız. Endi házirgi usını ayırım toparlarda kóresiz. Topar 8:00-den 23:00-ge shekem ashıq dep jazıp qoyadı. Sol 23:00-den mınanı jawıp taslasa, toparǵa hesh kim jaza almaydı. Hesh kimge reklama taslay almaydı. Endi bul xabar jiberedi, endi media jiberiw. Media jiberip, video sonday jiberiwge boladı. Jibermesin deseńiz, mınanı basıp qoysańız boladı. Mına jawıp qoysańız boladı. Mına stiker jiberedi. Stikerler, gifler, oyınlar, onlayn bot arqalı jiberiw, inlayn bot arqalı jiberiw, sorawnamalar jiberiw, silteme, názer salıw, paydalanıwshı qosıw, xabarlardı bekitiw, chat maǵlıwmatlar ózgertiw. Ózińizge endi qolaylı qılıp kerek jerlerin qosıp qoysańız boladı. Endi bir jerine bir jeri, áste rejim bunda. Ne boladı, mısalı, gruppańız chat bolıp ketiwi múmkin, eki ara ósek bolıp ketiwi múmkin. Sonıń ushın bunı da qálegen waqıtta qoya alasız, 30 sekund, 10 sekundtan basqa qoysańız, sizge ol jaza almaydı. Mısalı, sen jazǵan waqıtta 30 sekund kútip jazadı, izbe-iz jazıp kete almaydı. Sonıń ushın qoysańız boladı bunı. Ha, endi bul topar endi házir bánt bolıp turıptı, silteme. Bul bánt bolǵan soń endi basqa adam asha almaydı. Eger sizge bul topar kerek bolmay qalsa, óshirip ketkenińiz maqul boladı, sebebi bánt bolmaydı, basqa adam, kerek adam ashıp ala beredi. Bunıń ushın qálemniń ústine basasańız, jáne kórinip turıptı nede. Topardı óshiriw hám shıǵıp ketiw degen jer, sonıń ústinen basamız. Endi mına tórtmúyeshtiń ústine ptichka qoyıp ketpeseńiz, óshirgen menen ishindegi aǵzalar qalıp qoyadı. Aǵzalar siz ushın óship ketedi, biraq aǵzalar ushın óshpeydi ol. Aǵzalar ishinde qala beredi. Sonıń ushın ptichkanı qoyıp ketseńiz, bárshe aǵzalar ushın topar óshiriledi dep qoyıptı, óshiriw dep qoyıptı. Sonda ishindegi aǵzalar ushın da topar óship ketedi, joq bolıp ketedi. Topardı óshiriwdi bassańız boldı. Topar joq. Sonıń menen búgingi videorolik juwmaqlandı.